Tevî rewşa awarte a ku miletê Sûrî bi tevayî û ên Kurd bi taybet tê de dijîn, ji dûrpêçkirin û talankirin, birçîbûn û qutbûna elektrîkê, xelkên bajarê Girkê Legê ahengekê li dar têxin bi hilkefta ji dayikbûna pêxemberê ummetê Muhammed silavên Xwedê lê bin. Bi hazirbûna hejmarek ji welatiyên deverê û şêxên ola misilmanan wek Şêx Mihemed Beşîr Dêrşewî, Şêx Zeynel Abidîn Dêrşewî û kesne oldar ên din. Ev aheng berdewam kir bi selewat û xwendina Qur'ana pîroz. Hewha çend gotinên taybet vê hilkeftê jî hatin pêşkêşkirin. وصياغة الإنسان بعقيدته ومبادئه وعبادته وخشوعه وعنفوانه مع تواضعه. والمبادئ الإنسانية فيه. بناؤه أصعب بكثير من بناء الدولة. فعندما أرسى النبي صلى الله عليه وسلم قواعد الإنسان، قواعد الدولة بتأسيس أول لبنة من لبنات الدولة، ألا وهي الإنسان، هذه اللبنة استطاع النبي في المدينة المنورة خلال سنتين أن يبني أمتين. Piraniya gotinên ku hatine pêşkêşkirin wesifdan bo Muhammed silavên Xwedê lê bin ku girîngtirîn pêşewaya bo hemî mirovan di cîhanê. Berzan Husên, Televizyona Ark, Girkê Legê.